жақшылық балы біздің қараушылар. Кеш яқшы болсын республика деп аталған концерт программамызды басылаймыз. Міні 2-3 күн артта біз бекелердің халқылар ара күнін белгіледік. Бұ ярқын байрамға біз балалықтан алып үйренгіміз. Соның үшін абайларымызды, аналарымызды, әптелерімізді, сіңлілерімізді, қызларымызды, сосы байрамман құтлама ақ еріктен разымыз. Соның үшін бүгінгі программамыз озған язлық МСЮН байрамына бағысланады. Біздің мерекешілерді құтылаяқтан алдын, мен сізің есіңізге Ноғай халқтың еңді атақылы қызларының бірісін салғым келеді. Бүгін Наврус айының 11-де өзінің 70 сыйлық мерекесін Ноғай шөлдің алал қызы, халқтың яшауына бақытсын бағыслаған Зинаирна Анваровна Каштакова белгілейгеді. Ама замансыз дүниядан тайғаны себепле Зинаида Анваровнаның ярық езіне біз енді тек картлерден қарама боламыз. Озған өмірдің 70-ші, 80-ші, 90-ші еларды Зинаида Каштакова Далстанның Нағай районының башылығында тұрған. Түркиеді яшайтан Ноғайларман ең бірінші танысуға ол ел ашқан, ем Ноғай халқтың тарихлі амаламаларында белсінді қатнасып, халқынан ян қан аяман. Бүгін сүйіклі Зинаида Анваровнады таныған адамдар оны есіне аладылар. Ерек түбінен бұ әлемет ярасықлы, ақылы ем егіт бекедің естелігінің алдында басларын иеділер. Thank you.
Түнін өзінің туған күнін Қара Мырза ауылының ясы көні Аминат Жағапирова белгіледі. Аминатқа алғыс емгерау сөздерін енлері Тайбат, Рабиат, Абидат, ем Асият айтадылар. Аминат тастың суын шығарып құлғыт білетан адем. Ол бір заман бір қарсыз тұрман. Барманан бал аққан Аминатымыз қонақ сүйер, қайсымыздың да көңілін тауып білген тетейміз. Саулығың берік болсын, көңілің тоқ болсын. Сен дайым да біздің жүрегіміздің басындасың. Наурыз айының 10-да Амирбидің қызы Тайбат Дышекова Зитляужова туған күнін белгіледі. Біздің анамыз өз яшауын бізге, әулетлеріне бағыслаған адем деп жазадылар оның қызлары ем ұлы Арсланбек. Анамыздың емсақ ем елі сөздері,
ойлы кеңеслері, керекли маслағатлары қайдай әлде де бізге күш береді, өз болмығына ұнандырады. Егер біз сені аңсыздан түңілкен болсақ, ерогыңды ауыртқан болсақ, кешір бізді. Сен біздің дүниямыздың ярғысың, ең бағалы емісі екілі янсың. Ауыртпа Құдай анамызды, саулығын бер кет, өмірін ұзақ ет. Аялы Тайбат, сізді құтлайдылар қызларыңыз Рабият Емрайме, ұлыңыз Арсанбек, кеулеріңіз Анвар, Али, келініңіз Фатима, ембәрі енлеріңіз. Я сүйрек талпынып сезді ол насып, көліп сен маға сөзіңді айттың, янған жүрекке қуаныш салдың. Қаты ямғыр яуады, келі де сен естейсің, күнлер ұзып кетеді, естен сен кетпейсің. Қаты ямғыр яуады, келі де сен естейсің, күнлер ұзып кетеді, естен сен кетпейсің. Алы көзлерің, айтқан сөзлерің, кешеді күндізде ойым сен менім, янып күйемен, ұйқы таппаймын, сенсіз күнімді жоққа санаймын. Қаты ямғыр яуады, келі де сен естейсің, күнлер ұзып кетеді, естен сен кетпейсің. Қаты ямғыр яуады, келі де сен естейсің, күнлер ұзып кетеді, естен сен кетпейсің. Насып таппағы тек бұ дүнияда сенсіз яшаймын, ямғырман бірге мен де елаймын. Қаты ямғыр яуады, келі де сен естейсің, күнлер ұзып кетеді, естен сен кетпейсің. Қаты ямғыр яуады, келі де сен естейсің, күнлер ұзып кетеді, естен сен кетпейсің. Ұзақ Хабаров крайынан бізге Эдуард Тищенко язады. Сосы ярасықлы бекелердің байрамыман, өзімнің қарт абайларым Александра Тищенкады, Эмтагира Сидахметовады. Анам Айнұрды, икон әптелерім Александра Раиса Фаридады, қарындасларым Алена Эмфюрангизді құтламас емін. Бұ әдемлер маға еңді еуқ, ең сүйіклі, мен оларға берген елулықары үшін разылығымды білдіремін, ем сосы ерді оларға бағысламас емін. Я сейчас сын долгая.
Наврус айының 16-сында өзінің туған күнін Алимат Нуховна Мижева белгілейік. Алимат Нуховнады балалары Алтынай, Асият, Амит, Анжела, Халит, Эмфатима, Эмбәр енлер құтлайдылар. Оға берік ден саулық, ұзақ өмір йорайдылар. Yeah.
Озған айдың соңында өзінің туған күнін Тимур Амирбевич Султанбеков белгіледі. Тимурды туған күні мен анасы Айшат, аптесі Марзият, қарындасы Аминат, күйеуі Беслан, сіңлілері Амалия ем Аділя құтылайдылар, ем сосы ерді сауғаға береділер. Қайда осы газетінің коллективінің ер кісілер көбі, сосы бекелердің байрамымын, редакциядың қатын қызларын құтылайдылар. Бізім қызлар құдылықларында да егі біліп, әйелерін де сақылап, балаларын да тербиялап біледілер. Біз оларды бек сыйлаймыз, ем сосы ярық байрамымын құтылап, оларға нәсіп, берекет, бәрі тармақларда да етімісілер ерайымыз. Аяулы бекелер, сосы ер сізге сауғаға. Шайтама басыңман, айташ маған, не за тезі қалған.
Еркін шахар поселогында туған, сосы күндерді яңы Уренгойда МЧС-ті емтімісілі құлық етіп келе атырған Сабина Адлеровна Канглиева мұна күндерді омырау белгісімен сауғаланған. Сосы айдың 19-ында ол туған күнінде белгілейік. Сабинады нашасқасы Магомед Утемиса құтлайды, ем өзінің ерін оға сауғалайды. Наурыз айының 6-сында бізім әру қызымыз Халилдың қызы Карина Кумратова өз туған күнін белгіледі. Ай деп айға бермен, күн деп күнге бермен, ішкен су тамағынан көрінген Карина қызымызға біз икон нәсіпті, саулықты, қуанышты сағынамыз. Юмсақ езді, тәтлі сөзді Каринады Москвадан ата-анасы, қардашлары, икон халықтан, ауылынан сүйген қардаш қауымы құтылайдылар. Сен мені тағы да алдадың.
Навруз айының 12-сінде өзінің туған күнін кішкей Русалина Межева белгілейік. Межевлердің әйелері Русалинады 8 ясына толыя тұрғанман құтлайдылар. Қызға алдыда тек ярық яшау, ұзақ өмір, нәсіп, үмітлерінің толуын йорайдылар. Русалина, сосы ер, саға сауғаға. Бар, ноғайдан бар қызы, кішкенекей елдізі.
азады, халқым сенің сезімге, сен ерласан тынады, елін шөпті әзіде, тамаша деп айтады, халқым сенің сезімге, сен ерласан тынады, елін шөпті әзіде, ақ-палек, ақ-палек, айтырылған оғай қыз, яқшылыққа сен ерла, яр құлдыған ақ елдіз, ақ-палек, ақ-палек, айтырылған оғай қыз. Шылыққа сен ерла, яр қолдаған ақ елдіз. Балы қараушылар, сонман біздің бүгінгі концерт программамыз соңына келді. Аяулы бекелер, Озған байрамыңызбен тағы да біргері құтылаймыз. Ярық язылықты, емсі өнмеген ярасықты сізге ерайымыз. Мен болсам, сізімен амаласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Жүрегіңе ярасалып, мен сені ялымыз қойып, кетсем түншік түнлерге қайтар мені. Ялған сөзлерге нанып, басқаға ойсыз басым, ауып кетсі аңсыздан қайтар мені. Қайтар мені жырақлардан юықтан, уақ түйіп өкпелерге бермес. Қайтар мені үсіліктен суықтан, сен болмасаң басқа күш жетпес. Қайтар мені. Мен ойланып жет құйырсыз ойлардың кең елінің, ебін таппай қиналсам қайтар мен.